Blagoslovljen Bog Izraelov. Da vam podijelim nešto. Znači, jako često koristim navigaciju. I smatram to odličnom stvari kad koristiš navigaciju, zato što te on izračuna promet, brzinu dolaska, ovo ono, nađe ti najbržu rutu, ovako, onako, stvarno često to koristim. No imaju dvije stvari koje ne razumijem. Znači, možeš napraviti takvu stvar da izračunaš u sekundu gdje ćeš doći i kako ćeš doći da te dovede na milimetar. Inače, navigacija za one koji ne znaju radi preko točaka triangulacije. Što više ovih odašiljača imate precizniju navigaciju. I sad, najgora stvar, evo sad upravo šta mi se dogodilo. Znači, sad sam na autoputu sam. I imaš, traka ide ravno i traka ide desno, da se odvaja s autoputa. Kaže navigacija, izađite na izlaz. I sad, šta bi vi zaključili? Da li da idete ravno, da li je to izlaz ili je izlaz, još piše izlaz desno, piše izlaz desno. I ja skrenem desno. I kad sam skrenuo desno, skužim da to nije navigaciji izlaz, nego je to, nemam pojma šta je. I sad, pazi sad logike. Napraviš takav kompliciran program da možeš čovjeka dovesti na milimetar gdje ga želiš, izračunaš mu u sekundu kad će doći. I ne znaš mu reći, odi lijevo, odi desno, nego izađi na izlaz. Pa kako da ja znam koji je izlaz? Taj dio ne razumijem. Da ako iko bude gledao ovo, pa idemo nekog uticaja, da napišite, ako već vam je stalo do toga izlaz, da onda makar recite, izađi na izlaz lijevo i izlaz desno. Ne, kako može biti izlaz da ideš ravno? Pa to nije izlaz. I druga stvar, sjednem u auto, upalim navigaciju i on mi kaže, idite na sjeveroistok. Kak da ja znam di je sjeveroistok, ja sam tek sjeo u auto, ja nemam pojma di sam. Šta sad ja trebam izaći iz auta, tražiti neko drvo sa mahovinom da ja vidim di je sjever, gledat da li je sunce, koliko sati je, da li pada sjena vamo. Je problem reći, idi ravno, idi lijevo ili desno, nego idi na sjeveroistok. Idite na jugoistok, kak da ja znam to? Uglavnom, eto, malo sam se ispucao, eto. Uglavnom, malo sam se izgalamio, ispucao, probat ću to sa kompresorom malo smanjiti tu svoju deračinu i eto, svako vam dobro i vidimo se. Stisnite like, jel? To je to.